Nou bilten pour sa Mardi le 4 Desanm, nou konmans avek bann gran tit. Lasanble Nasyonal pa'n aprouv provizyon 6.6 milyon roupi dan bidze lannen prosenn konman peyman lafen term pour ansyen Prezidan ek serten ansyen minis. Kominote biznes isi Sesel i konn plis lo bann loportinite komers ant Sesel avek Lenn pandan en rankont ant gouvernman ek sekter prive. Zenn lo Zil Pros i ganny sansibilize pour dir non a vyolans dan tou son laform. Annou vwar nouvel an detay aprezan. Lasanble Nasyonal in deside pour pa aprouv provizyon dan bidze lannen prosenn ki donn 6.6 milyon roupi konman peyman lafen term pour ansyen Prezidan avek serten ansyen minis. Bann manm LDS ti dir piblikman ki pourtan Konsey Minis ti'n donn son langazman an Zanvye 2016 ki ansyen Prezidan avek serten ansyen minis pa ti pou pran sa larzan. Zot in osi dir ki sa desizyon ti en aksyon malonnet. Serten manm LDS dan Lasanble in dekrir desizyon pour enkli sa provizyon dan bidze konman en desepsyon, en labi konfyans dan pep Seselwa. Manm LDS pour Anse Etoile, Ahmed Afif, ti fer rapel ki Prezidan Michel ek son Konsey Minis ti deside an Zanvye 2016 pour pa pran larzan gratwite apre lafen zot manda an Desanm 2015. En deklarasyon Konsey Minis ti dir ki zot in pran sa desizyon an solidarite avek lepep Seselwa ki ti pe travers dan bokou difikilte e ki ti dan bezwen. Me sa desizyon konsernan gratwite, i enn ki ti ganny pase par Cabinet, i enn ki ti ganny lir isi dan Lasanble dan Leta Lanasyon. Kwa ki nou pou konpran prezan? Menm desizyon Cabinet pa bon? Mr Chairman, napa okenn baz pour pey sa gratwite 6.6 milyon roupi. Wi, i annan en provizyon dan lalwa pour pey end of term gratuity. Sa i la sa. Me sa drwa ti ganny met de kote par Prezidan ek bann minis an Zanvye 2016 pour peryod 2015 pour rezon politik. Ki mannyer an 2019 zot pe kas zot parol e zot pe reklanm sa sonm? Minis Finans Maurice Loustau-Lalanne ki ti dan Lasanble ti dir ki lalwa i fer provizyon pour sa bann peyman lafen term Prezidan ek Vis Prezidan, rezon akoz zot in enkli sa sonm dan bidze. Si i bloke, a mon avi, i annan de keksoz ki kapab arive. Premye keksoz, sa bann minis konsernen i kapab fer en claim kont gouvernman, anmenn ankour si neseser. E gouvernman, nou pou bezwen annan en defans. Nou kapab servi sa largiman ki zot claim pa stand, akoz zot in preclude zot lekor pour ganny sa peyman. Me se pa a nou isi pour deside ki mannyer sa pou ganny zize. Attorney General in advise ki wi, Cabinet ti pran sa desizyon sa bann letan, e Cabinet osi kapab reverse lo en desizyon. Zot annan sa manda pour reverse desizyon. So, sanmenm sa ki nou'n vwar li, provizyon ki nou'n bezwen met sa provizyon dan bidze 2019. Lasanble Nasyonal ti aprann ki gro gro sonm larzan in ganny peye depi sa, e bidze 2019 i kontinyen fer provizyon pour ankor plis peyman. Pourtan, napa okenn lanons ki'n deza fer konmkwa sa desizyon Konsey Minis an Zanvye 2016 in sanze. Dapre Msye Afif, sa ki pli malonnet, se ki Lasanble Nasyonal pa'n zanmen ganny enformen ki peyman ti'n konmanse. Lasanble pa ti okouran ditou sa ki ti pe pase. E li, osi byen ki manm LDS pour Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ti dir ki zot pa kapab blanm ansyen Prezidan Michel, in ganny peye, in pran son larzan, me blanm i merit, dapre zot, tonm direkteman dan biro Prezidan Danny Faure. Zot dir ki Minister Finans osi pa devret ganny blanmen akoz napa okenn dimoun dan Finans ki ti pou kapab annan lotorizasyon pour fer sa bann peyman si zot pa ti'n ganny otorize sorti pli o. E nou dan sa Lasanble, dan tou sa bann bidze ki'n pase, nou pa'n zanmen vwar en kolonn ki marke end of term. Nou problenm se, nou'n fer zot konfyans ki zot pe donn nou lenformasyon ki korek. E tou sa letan, zot in pey 7.6 milyon roupi, mon pa konnen anba ki head sa in pase, parski zanmen zot in dir nou. Alor, klerman, se en gouvernman ki ti pe kasyet lenformasyon avek Lasanble Nasyonal. Lo kote Parti Lepep, manm proporsyonnel Simon Gill ti demann Lasanble pour pa fer menm fot parey sa enn ki'n arive dan lepase e regard keksoz dan lentere lazistis. Desizyon, lanonsman ki Prezidan Michel ti fer pour forgo dues pour son bann zonm, fanm ki'n travay avek li, ti en desizyon illegal. Lo sa baz, bann minis ki zot dues, zot ti devret gannyen, nou ti bezwen donn zot sa zistis. E dan nou Lalwa, Msye Speaker, i dir ki personn, ni menm Prezidan, e ni menm sa Lasanble Nasyonal, pa kapab amann en Lalwa, or anmenn en Lalwa ki koup saler okenn travayer dan sa pei pour li ganny mwens ki Lalwa ti'n preskri oubyen mwens ki sa ki ti'n abitye gannyen. Nou vwar pour dir en lenzistis in ganny komet. Evantyelman, Lasanble pa'n aprouv sa pos 6.6 milyon. LDS in dir ki zot pa kapab vot lo en keksoz si zot pa ankor konpran kwa ki'n pase, bann larzan ki'n fini peye, sa 7.2 kek milyon roupi, Minister Finans a rod pwennvi legal pour vwar ki mannyer zot pou kapab kontinyen. E Lasanble Nasyonal in osi aprouv en sonm 2.3 milyon roupi konman sibvansyon pour bann lorganizasyon non gouvernmantal ki'n fer laplikasyon pour ganny lasistans avek gouvernman. Prosedir i ankor pe kontinyen pour Parti Lepep anrezistre son nouvo non, United Seychelles, senbol avek konstitisyon avek Biro Komisyon Eleksyon. SBC in kontakte Biro Komisyon Eleksyon, lefet ki i annan en pe plis ki en semenn depi ki Parti Lepep in soumet son bann dokiman pour lanrezistreman. E sa komisyon in dir ki a sa staz, se Biro Attorney Zeneral ki pe fer verifikasyon legal. Komisyon Eleksyon in osi azoute ki in ganny zis en lobzeksyon ofisyel sorti kot en parti politik, me i pa'n mansyonnen lekel sa parti, e sa lobzeksyon i osi enkli dan sa verifikasyon legal ki pe fer. Kominote biznes isi Sesel in diskit lo difikilte ki zot rankontre letan zot fer biznes avek Lenn. Sa ti pandan en rankont bomaten organize par O Komiser Lenn an partenarya avek Lasanm Komers e Lendistri Sesel, avek Minister Finans, Komers, Lenvestisman avek Planifikasyon Ekonomik. Lenn i enn parmi bann pei prensipal ki Sesel i fer komers avek. Atraver Lenn, Sesel i aste plizyer prodwi, tel ki diri, siman, latizann, transpor ek pyes avyon. E zisteman, O Komiser Lenn ansanm avek SCCI ek Departman Komers in vwar li neseser pour zwenn avek kominote biznes isi Sesel pour ganny zot pwennvi lo mannyer pour amelyor relasyon komers ant le de pei. Pandan sa diskisyon, pandan sa regard bann challenges ki bann private sector pe face lo kote zot trading avek India, but also to explore the opportunities ki kapab annan lo kote in terms of investment or other aspects. Pandan sa rankont, bann ki ti prezan ti konn plis lo loportinite pour fer biznes avek Lenn dan diferan sekter, tel ki lagrikiltir, lasante, tourizm ek telekominikasyon. O Komiser Lenn pour Sesel, Dokter Ausaf Said, i dir ki sa seminar i en loportinite pour Sesel ek Lenn fer lesanz lekspertiz dan domenn biznes. To identify the potential, see the complementarities between the two sides, and brainstorm to find out how best the business communities in both countries can engage with each other on issues, to tackle issues such as developing sustainable business models, ensuring assured supply of quality products at reasonable prices, arresting the surging cost of living by controlling price rise, exchanging proven, effective and affordable technologies, sharing best practices, boosting capacities in fields such as agriculture, entrepreneurship development, skills enhancement, and SME development. Menm si i annan sa bann loportinite, bokou i dir ki bann defi, tel ki kapasite Por Victoria pour delivre en servis ki alaoter, e mankman en laliny komers direk par bato ant Lenn ek Sesel, i fer li difisil pour fer komers. The cost of doing business i an relasyon osi avek the cost of port, the cost of port charges, ki vreman nou pe vwar ki pe monte, ki bokou, e i pa zis bann shipping line, i annan bann diferan contributing factors. E ler nou pe regard bann surcharge ki ganny mete, nou pe vwar ki pe monte, e nou pe vwar ki lannen prosenn pou monte ankor. So sa pou annan en direct impact on the cost of living pour nou tou. Dimoun ler zot aste from Lenn, zot bezwen pas par diferan pei avan i ariv Sesel, e sa i fer sa kou mont pli o. E ti a bon gete ki bann loportinite nou annan pour nou annan bann laliny direk pour bato ant sa de pei. E osi pour nou tir, parey nou tir sa middleman, ki bann lakonpannyen Sesel i kapab aste direk avek lakonpannyen Lenn. Fasilite ou kapasite nou por. I paret mwan nou Port Authority i bezwen bokou plis led, e parey Minis in eksplike, nou bezwen donn ziska 2020 pour zot kapab konmans sa travay. In the meantime, nou konman marsan prive ou traders, nou bezwen incur plis cost zis akoz zot pa'n kapab fer sa travay. So, ki pe fer? I pe azout lo cost of living dan Sesel, lo cost of doing business in Seychelles. SCCI in dir ki zot annan plan fer bann rankont parey ankor pour ganny pwennvi kominote biznes isi lo bann lezot pei ki Sesel i fer komers avek. Zenn lo Zil Pros i ganny sansibilize pour dir non a vyolans dan tou son laform. Sa ti atraver de latelye ki ti ganny fer Baie Ste Anne e lot La Digue dan kad 16 zour kanpanny kont vyolans kont zonm avek fanm. Sa kanpanny ki'n konmans depi le 25 mwan pase pour terminen le 10 sa mwan e i ganny asosye avek kouler oranz. I annan pour bi dir non a vyolans kont zonm ek fanm e pour solider avek bann viktim vyolans. Sa i form parti progranm Outreach ki Minister Zafer Lafanmir in konmanse dan lekol e ti konmanse Mahé an Fevriye sa lannen. Dan Sant Baha'i, Baie Ste Anne Praslin, ti plizyer etidyan lekol akonpannyen par zot ansenyan, en group adilt, prensipalman bann zonm sorti dan bann landrwa travay, bann staff Minister Zafer Lafanmir, parmi lezot. Dan son ladres, Minis pour bann Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, ti dir ki i annan 60% bann madanm e 46% bann zonm ki'n raporte ki zot in deza viktim vyolans domestik omwen en fwa dan zot lavi. Mon pe enplor sakenn zot bann zanfan avek bann adilt ki'n akonpanny zot ozordi pour vwar bann fason pozitiv pour nou fer fas avek sa bann defi ki la devan nou e vin bann sanpyon pour lit kont tou form vyolans domestik ki egziste dan nou lakour, dan lekol, dan lakominote e dan pei an zeneral. Madanm Elsia Nourrice ti baz son prezantasyon lo vyolans dan relasyon ant bann zenn, ouswa parey nou dir, dating violence. Direkter Zeneral kot Minister Zafer Lafanmir, Marie-May Léon, ti dir ki dan bann prezantasyon zot met devan bann zenn bann sitiasyon reel. Nou pe empower zot avek bann tips, bann lide ki mannyer in the first place ou anpes ou antre ladan, e si ou antre ladan, kot ou kapab ale, koman ou kapab fer pour sorti ladan. Lo La Digue, se Sekreter Prensipal pour bann Zafer Lafanmir, Marie-Josée Bonne, ki ti donn koudanvwa diskisyon dan sant kominoter. Laba osi ti'n prevwar plizyer aktivite. Parmi bann aktivite lo progranm, ti en prezantasyon lo valer ki ti pe montre partisipan ki mannyer pour reste rezilyan e fer bann swa ki entelizan. Sa prezantasyon ozordi ti lo vyolans baze lo zanr, sa ki zot dir gender-based violence, GBV. E nou ti pe koz lo kwa ki koz li e ki bann solisyon nou kapab anmennen, bann solisyon lokal, bann keksoz ki nou kapab fer isi Sesel. Reaksyon manrmay ti fantastik, nou'n kapab dyaloge, manrmay in kapab donn zot lopinyon. Lamazorite partisipan ki nou ti koz avek ti kont vyolans dan tou son form, e zot dir ki sa sesyon travay organize par Minister Zafer Lafanmir ti vo lapenn. Zot osi kekfwa demen ler zot a grandi, zot ava annan zot zanfan, zot ava konnen ki legzanp zot pou donnen, ki mannyer zot pou diriz zot zanfan, ki labi ava arete. E mon war sa pti progranm ki pe fer la, i en bon linisyativ. I en tre bon zefor lo lapar Minister Lafanmir pour vin avek sa linisyativ, me mon krwar i mank plis lanfaz lo kote plis sansibilizasyon dan lekol, ek sa zenerasyon ki pe grandi la. E vreman en ka grav, akoz bokou, parey nou dir boner, bokou zonm pe bat fanm, pe touy fanm. Bezwen tap kanmarad kalot pour fer dimal, akoz apre i kapab ariv lanmor. Mon pou dir fanm ki pe fer plis vyolans kont zonm, zonm i fer en pe mwens, fanm i fer plis dan dir bann parol ki zot pa sipoze dir, e zonm i servi kouraz ek lafors zot tape. Pa krwar dan tape, fer vyolans, mon krwar dan koze, fer konpran. Trwa dan sa senk dimoun ki ti'n ganny arete an koneksyon avek sa ka drog kanabis ki ti ganny dekouver abor en avyon Air Seychelles in ganny sarze. De lezot, en madanm dan son 30enn lannen avek en zonm 18 an, in ganny large anba serten kondisyon apre ki zot in tonm lo en lagreman avek Biro Attorney Zeneral. Zot in bezwen remet zot paspor avek ANB, biro ki lit kont drog. Sete boner mwan pase, le 8 Novanm, ki sa madanm 30 an e sa garson 18 an ki reste Perseverance ti ganny arete lo erport aswar, apre ki zot ti'n debarke lo en vol Air Seychelles sorti Johannesburg, Sid Afrik, an koneksyon avek 3 kilogram kanabis konprese ki ti ganny dekouver lo avyon. Sa trwa ki'n ganny sarze i sa teknisyen avyon ek sa koup ki propriyeter en lakonpannyen sekirite. Seychelles Breweries i annan konfyans ki reveni pour sa lakonpannyen pou ogmante pour lannen finansyel 2018 a 2019. Direkter egzekitif sa lakonpannyen, Nicholas Cook, ti pe koz pandan miting zeneral anyel sa lakonpannyen avek dimoun ki annan par avek zot kot lotel Ephelia resaman. E pandan sa rankont, bann responsab sa lakonpannyen ti anons peyman 1 roupi par dividend e ti lans en nouvo prodwi lo marse. Pandan sa rankont zeneral anyel, bann direkter lo bord Seychelles Breweries ti fer en revi lo performans finansyel sa lakonpannyen pandan son lannen finansyel depi milye 2017 pour milye 2018. An term reveni, Seychelles Breweries in anrezistre en krwasans 11.9%, kot in zener en reveni 375 milyon roupi. Avek en gross profit 62.1 milyon roupi, ki vedir profi ki sa lakonpannyen in fer apre ki'n dedwir kou pour fer e vann son prodwi, bann dimoun ki annan par dan sa lakonpannyen ti aprouv peyman dividend 1 roupi pour sak par ki Seychelles Breweries ti'n propoze. Sa i an plis ki sa dividend enterim 1 roupi ki ti peye an Zen sa lannen. In summary, our net turnover is in mid-single digit growth, whilst we lap a strong quarter one last year. This is underpinned by strong depletion across all of our categories: beer, soft drinks, and spirits. Our beloved Seybrew goes from strength to strength as we work tirelessly to maintain and improve the quality of our world-class liquid. And our efforts on delivering an amazing experience in draught continue to pay off. In soft drinks, our hard work on Seypearl, with its new premium look and feel, is also starting to bear fruit, as well as the launch of the delicious reduced sugar Seypearl Pineapple. The brand performance is also supported with the recent return to glass for ginger ale, tonic, and sparkling water. And this is driving stunning performance with significant growth over last year. Msye Cook i osi dir ki pour lannen prosenn, sa lakonpannyen i ekspekte fer pli byen ankor. Our financial performance so far in the new year is strong, actually in line with expectations, and I expect us to have a very good year this year. So last year was a solid year. I'm pleased with the performance. The year that we're currently in is a year where I think we'll have something that I'll be very proud of. An sa ki konsern taks lo bann prodwi ki annan bokou disik ladan ki pou vin an fors le 1 Avril lannen prosenn, Msye Cook i dir zot in prevwar sa. E se pour sa rezon ki zot in entrodwir de nouvo prodwi, Coke Zero e Seypearl Pineapple, ki pa pou ganny afekte avek sa taks. E pandan sa AGM, dan son zefor pour kontinyen avek son azanda inovasyon, Seychelles Breweries ti lans enn son nouvo prodwi apele Slow Turtle Cider lo marse. Cider is a huge category here in Seychelles and has been growing significantly year on year. We estimate it's worth approximately 24 million rupees. And for Seychelles Breweries to be the most trusted and respected beverage company in Seychelles, we had to capitalise on that. Vis Prezidan Vincent Meriton i dir ki en nasyon pa reisi anmenn devlopman e prosperite pour son pep si i pa kapab soutenir lape avek stabilite. Vis Prezidan Meriton ti dir sa lo premye zour son vizit ofisyel Zapon. I ti fer sa remark apre ki i ti'n vizit Mize Memoryal Lape dan lavil Hiroshima. Laba, en sel bonm atomik ti ganny large le 6 Out 1945, e sa ti koz lanmor plizyer dizenn milye dimoun inosan. Anplis ki sa, lavi bann ki ti reisi sirviv sa latak sa zour ti sanze pour lepir. E sa mize ki Vis Prezidan ti vizite, i zisteman donn dimoun en apersi sa move zour e sa ki'n kite lo limanite. ARID in anonse ki en lot ka konsernan travayer etranze ki zot anplwayer pa ti pe pey zot parey i fodre in rezoud. Sa i sa nef travayer konstriksyon sorti Bangladesh ki nou ti fer reportaz lo la lafen Oktob, e la ARID in dir ki zot anplwayer in pey zot zot larzan e zot pe kit pei la aswar. I osi annan sa de lezot Bangladeshi ki nou ti koz lo la yer swar ki osi pe kit pei. Zot, ARID in dir ki zot in ganny en porsyon zot larzan, me zot ka ki devan Tribinal Lanplwa i ankor pe kontinyen, menm si zot pe kit pei. Bann model avek stilis lokal in demontre zot talan akote bann sorti aletranze pandan sa premye lasemenn lanmod Sesel ki ti fer lotel Avani Barbaron. Terry Karola, organizater sa levennman, i dir lizye bann dimoun ki enterese avek lanmod i aprezan lo Sesel, e kanta bann stilis enternasyonal, zot, zot dir ki Sesel i annan sa potansyel pour vin lo nivo mondyal. I fer premye fwa ki bann stilis lokal i vwar zot lo menm platform ki bann stilis popiler aletranze isi Sesel. Santasha Waro, Paquette Lablache ek Joanna Didon i parmi bann stilis lokal ki ti pe met zot pare pour sa defile lanmod. Paquette i en stilis lokal avek plizyer lannen leksperyans ki'n permet li osi partisip dan bann defile lanmod aletranze. Me i ti en nouvo leksperyans pour li travay avek sa bann stilis renonmen. Bon, mon kontan akoz sak fwa nou ganny en dimoun nouvo ki vini, nou tou dimoun i aprann leksperyans, bad or good, nou benefisye keksoz. So, mon happy pour mon la ek zot ansanm, nou travay ansanm. Romeo Paul i en gran stilis ki'n dan sa lendistri depi byen zenn e i annan laboutik lenz Qatar, Nigeria, Trinidad ek Tobago. In dir ki Sesel i annan en gran potansyel pour reisi e bann stilis i annan bokou kreativite. They're actually going to come up to compete in the world. I see the passion in them. I see the zeal for them to do something great for themselves. I see their great potentials, which needs to be exploited. Atalia Samuel, en lot stilis, ti ferm sa lasemenn lanmod avek en koleksyon lenz bor lanmer. I ti pe travay avek bann model ki, pour laplipar, sa ti zot premye fwa devan en lodyans. They follow the rules, they understood, it's simple dynamics. Walk center, turn right, make sure you're not in front of someone else so they can get their shot. Atalia ti osi the face of Seychelles Fashion Week. I annan bokou leksperyans dan organiz bann lasemenn lanmod dan plizyer pei. I dir ki sa ti zis en konmansman pour Sesel. For me, this one was special. It had its own flavor. It celebrated Seychelles in its own way. I think Seychelles did well. Known also for the fishing arena and, you know, that type of agriculture. And now they're gonna know Seychelles for fashion. Apre sa leksperyans, plizyer model parey Anika ek Travis i dir ki i en rev pour fer mannken konmans zot karyer. Isi Sesel, vin konman en mannken i pa pou fasil konman en louvraz akoz isi mannken i zis konman en hobby mon kapab dir. Me selman si mon ganny leksperyans, mon ganny bann fason pour mon kapab al deor, mon pou kapab move forward, ganny plis leksperyans deor, mon kapab al deor, fer sa vin mon louvraz si mon kapab dan lefitir. E mon osi, mwan, mon lefitir gro avek fashion, e mon pe look forward pour mon kapab fer li. Kanta organizater sa lasemenn lanmod, Terry Caroline i dir ki sa levennman in depas son lekspektasyon e ki in benefisye bann stilis ek mannken pour travay akote bann profesyonnel enternasyonal. Seychelles Fashion Week i ouver laport osi pour Seychellois designers step up, pour zot kapab annan zot brand e fer biznes dan Sesel. The eyes is on Seychelles and we have to pran sa loportinite pour nou bouz pli devan. Plizyer stilis enternasyonal in demontre lentere pour vin fer biznes Sesel. I intend having a shop here though, and if possible, I could have a factory here in Seychelles. Plan in deza konmanse pour laprosenn lasemenn lanmod. I ekspekte annan de edisyon lannen prosenn. Sesel, SBC i oule enform son bann telespektater e oditer ki pou annan lenteripsyon dan son transmisyon demen. Sa i pour le 5 Desanm apartir 1 er ziska 4 er apremidi dan serten landrwa lo Mahé, akoz i annan serten travay irzan ki bezwen fer kot son emeter Anse Soleil. Transmisyon televizyon nimerik avek analog pou ganny afekte Anse Soleil, Takamaka, Les Cannelles avek Baie Olière. Pou osi annan lenteripsyon dan servis radyo Paradise FM, BBC World Service avek RFI, ki osi transmet apartir sinyal emeter Anse Soleil. E SBC i dir ki sa travay i esansyel pour rektifye en fot elektrik kot sa emeter e demann leskiz pour sa bann enteripsyon dan son servis. Vwala, se la ki nou pou dir zot orevwar. Ziska laprosenn fwa.